nisu moja privatna stvar. Tko zna tko po svijetu lovi moje snove u letu. A možda snovi ni ne lete, možda se samo među nama šuljaju kao kamenčić ili grumen zlata na jastuku žuljaju. Zadrti pjesnik u ruka, ljubeći grožđe sa tvog struka. Volim volit, u tome mi voljena nisi ni do koljena. Nema te u mojim snovima više, tek blijeda sjena tvoja, a i ona se polako briše. Čitao sam ti svoje pjesme o ljubavi i slobodi, dok ti je tijelo mirisalo u pjeni i vodi. Od danas za tvoje riječi ne marim, od danas polako se gasim i tebi u ina namjerno starim. Kad bi srce bolje stalo, kad bi me suza pustila na miru, ljubav bi tad bila budalo, mrtvo slovo na papiru.